חזון ישעיהו בן אמוץ אשר חזם על יהודה בירושלים בימי עוזיהו יותם אחז יחזקיהו מלכי יהודה שמעו שמיים והאזיני ארץ כי אדוני דיבר בנים גידלתי ורוממתי והם פשובים ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו ישראל לא ידע עמים לא יפונן הוי גוי חותם עם כבד אבון זרע מרעים פנים משחיתים עזבו את אדוני ניעצום את קדוש ישראל נזור ואחור על מתוקות תוסיפו שרם כל ראש לחולי וכל לבב דווי מכף רגל ועד ראש אין בו מתום פצע וחבורה ומכת אליים לא זורו ולא חובשו ולא רוקחם בשמן ארציכם שממם עריכם שרופות אש אדמתכם לנגדכם זרים אוכלים אותה ושממם כמפכת זרים ונותרה בציון כסוכה וחרם כמלונה במקשם כהנה סורם לולם אדוני צבאות הותיר לנו שרית כמעט כסדום היינו לאמורם דמינו שימו דבר אדוני כציני סדום האזינו תורת אלוהינו עם אמורם למה לי רוב זבחיכם יאמר אדוני סבתי עולות אלים בחלב מריעים ודם פרים וכבשים ועתודים לא חפצתי כי תבואו לראות פניי מי ביקש זאת מי אתכם רמוס חסריי לא תוסיפו הביאים מנחת שב כתורת תועבה הילים חודש ושבת כרו מקרא לא אוכל אבן ושרם חודשכם ומועדכם שנאה נפשים היו הלילה תורך נראיתי נסום ופריסכם כפיכם עלים עיניי מכם גם כי תרבו תפילה אינני שומע ידיכם דמים מלאו רחסו היזקו הסירו רוע מעללכם מנגד עיניי חידלו הרי לימדו היטב דרשו משפט אשר הוא חמוס שפטו יתום ריבו אלמנה לכונה ונבחך יאמר אדוני אם יהיו חטאיכם כשנים כשלג ילבינו אם ידים וחת עולם כצמד יהיו אם טובו ושמתם טוב הארץ תאכלו ואם תמענו ומליתם הערב תאוכלו כי פי אדוני דיבר איכם הייתה לזונם קריאה נאמנם מלאתי משפט צדק ילין בם ואתה מרצחים כספך היה לשיגים סופך מהול במים שרייך סוררים וחברי גנבים כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים יתום לא ישפוטו וריב אלמנם לא יבוא עליהם מלאכם
אדון, אדוני סבאות, אביר ישראל, הוי ינחם ישראל, וינקמם מאויביי. ואשיבה ידי עלייך, ואצרוף כבור סיגייך, ואסירה כל בדילייך, ואשיבה שופטייך כבראשונם, ויועשהי כבתחילם, אחריכן ניכר אל אחיר הסדק, קריה נאמנה. ציון במשפט יפדה ושביה פסדקה. גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל.